Mala ribica pliva sad, pljus, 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 more zna. Odjednom nešto skoči van, što je to? Ko leti van? Delfin, delfin, skok u zrak. Ribica viče, vidi brak. Pljus, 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 sada dva. Ribica i delfin. Delfin skače, hopi let, vrati se u plavi svijet. Ribica pliva, prati ga, zajedno igra, to je to da. Pljus, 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 igra dan. Ribica i delfin, super plan. Pljus, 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 smijeh i sjaj. More danas pravi raj. Krug naprave, brzo spretno. Delfin kaže, ajmo sretno. Plivaju skupa, lijevo desno, s njima je uvijek veselo. Pljus, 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 prijatelji svi. Ribica više sama nije ni. Pljus, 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 ples i sjaj. Prijateljstvo je pravi raj. Pljus, pljus, more spi. Ribica i delfin sniju svi. Sutra opet igra dva. Pljus, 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 prijateljstva sva.